Ini tadi kembali kepada Sayyidul Anbiya wal Mursalin lawan Sayyidul Khalqi Ajma'in. Sebertaan itu punya pengetahuan, punya perasaan. Cangkir ninya tahu. Kita benar ya kada paham lawan diri cangkir. Mereka sepertinya punya kehidupan. Oh, pohon aja bergerak, batu bisa menerima, awan aja noma iringi lawan Rasulullah. Ayo, angin aja tunduk lawan Nabi Sulaiman. Kada kegampangan. Jin kada denang waninya lawan Nabi Sulaiman. Karena sidin bisi utas Nabi Sulaiman. Cuma di mana kandak kau ini kada tahu. Bagaimana bisa terupa dan dibenarkan bahwa sesuatu menghalangi akan kisah Allah Subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi, padahal Allah zahara menampaikan benar dirinya likulli syai'in, bagi tiap-tiap sesuatu. Allah memperlihatkan akan dirinya, Allah menunjukkan, menampaikan, menjohirakan akan dirinya lawan tiap-tiap sesuatu. Aitajalla likulli syai'in. Tuhan itu kada bepilih. Sidin menampaikan, menjohirakan bagi tiap-tiap sesuatu. Nyata banget, jelas banget, kada bersembunyi sidin, betampai sidin. Hatta arafahu, sehingga arafah dengan mudah mengenal tiap-tiap sesuatu akan Allah Ta'ala. Jadi kededa alasan Tuhan itu kisah sidin terdinding itu kededa, karena sidin mudah aja untuk dikenal dan dilihati, mudah. Hatta arafahu, walida, dari karena itu saking jelasnya Allah dan nyaman benar sebenarnya dilihati, karena adalah kullu syai'in sajidan lahu. Mereka itu sujud kepada Allah, wa musabbihan bihamdi. Mereka itu sebenarnya selalu memahasucikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tiap-tiap sesuatu itu seakan-akan berpendar, seakan-akan bertasbih. Pendarannya dan tasbihnya bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala itu nampak jelas. Jadi misal bulan, jadi bulan itu cungol dan adanya itu seperti berpendar, seperti ujarnya bulan nipang kisah Allah Ta'ala, nipang. Nah kalimat ini pang kisah Allah Ta'ala nampak jelas nyata jar bulan nih. Nah itu tasbihnya bulan, memujinya bulan lawan Allah Ta'ala. Seakan-akan inya itu berpendar dengan huruf dan suara. Ini pang Allah Ta'ala kisahnya. Karena ujar bulan di diri unda ini kisah Allah tuh jelas, dan kisah diri unda kadada kisah. Di dalam diri unda ini siaran langsung tentang Allah Ta'ala. Jadinya berpendar nang kawa mendengari dan memahami bahasanya itu orang nang ma'rifat. Wa in min kulli syai'in illa yusabbihu. Tiap-tiap sesuatu itu mereka memuji lawan Allah Ta'ala. Apa pujian mereka? Mereka itu memadahkan ini pangmah kisah Allah Ta'ala. Jadi berita tentang kisah Allah Ta'ala itu nyaring disuarakan oleh mereka, jelas dan nyaring disuarakan oleh mereka. Nah kita yang
paham dan mengerti, mendengar dengan pemahaman itu. Jadi paham tadi seperti mendengar dan mengerti. Nah jadi kada ada dinding. Jadi malah semakin beparak lawan bulan, semakin nyarak suara tuh terdengar, semakin jelas bahwa ini pernah kisah Allah Ta'ala nyata benar, nampak benar kisah Allah Ta'ala. Jadi orang nang kawa berjalan di atas banyu tuh sama memadahkan nampak benar kisah Allah Ta'ala. Matahari terbit di timur nih, munculnya matahari itu jakannya bisa berpendar, nampak benar kisah Allah Ta'ala. Lalu kena siang di atas, maghrib kena di barat, bekesah terus tuh. Nah jadi mun si matahari ini bekesah, datang di mana matahari mendinding, maka si matahari menyiarakan terus, memberitakan terus. Maka kada pakai sponsor, berita ning itu terus nanti disampaikan karena kisahnya itu terus. Lalu pang tadi hatta arafahu, mudah benar mengenal Allah, nyaman mana mengenal Allah, kadang ngalih. Walakin la nafqahu dzalika, tapi kita kada kawa langsung paham akan sujud dan bertasbihnya tiap-tiap sesuatu, kecuali belajar tauhid sifat 20. Nah hanyar model mendengar tasbihnya alam semesta. Bahkan kadang-kadang ada yang dibukakan hijab dasar membaca tasbih, ada yang dibukakan hijab malah ada nang basalawat benda itu. Itu semua adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mereka benda-benda ini seperti orang berakal, seperti. Nah oleh karena itu pohon bisa berjalan tanpa batis mendatangi Rasulullah yang sedang qadha hajat, ya kah? Kayak model bakal kayak mana? Awan kayak bakal, di mana Nabi berjalan di situnya menaungi, batu langsung berubah nang kayak hambal nang empuk. Nah itu kan benda. Nah justru itu semua benda itu adalah umat bagi Rasulullah. Karena Nabi Sayyidul Anbiya wal Mursalin wal Khalqi ajma'in. Nabi itu sayyidnya, pemimpinnya para nabi, pemimpinnya para rasul, dan pemimpin seluruh makhluk yang ada. Cuma irsal, diutusnya Nabi kepada tsaqalain, jin dan manusia, litaklif. Ada perintah menyuruh, melarang. Adapun kepada alam semesta litasyrif. Artinya si din ini orang hebat. Kehebatan si din, semua benda di bawah si din. Beliau Sayyidul Anbiya wal Mursalin wal Khalqi ajma'in. Ketika Nabi dan para sahabat naik ke gunung Uhud, iyalah, lalu ada sedikit bergoyang gunung Uhud. Berpendar Sayyidina Utsman, "Hai gunung Uhud, jangan coba-coba bergerak. Ini di atas nyawa ini siapa?" Nah, di atas nyawa siapa? Ada Nabi, ada Abu Bakar Siddiq, ada sahabat-sahabat Nabi yang lain. Tenang, dicatok sidin non batis, dihantak sidin. Uhud, jangan tapi bergerak. Ini di atas nyawa ini Nabi, tunduk inya karena sadar ini Sayyidul Khalqi ajma'in. Burak binatang lah menghormatnya lawan Nabi. Paham gak? Nah, sampai merindukan sebelum Nabi ada, yang bertulis di dahi mereka Muhammad, seikong burak. Tapi semua tahu, cuma bab cinta seikong nang merasakan. Sampai pas hatan disuruh Isra Mi'raj, umahimongnya tahu ini. Nah, kalau semua binatang itu tahu dengan Sayyidul Anbiya wal Mursalin, berarti pas saja beliau Sayyidul Khalqi ajma'in. Ya.
binatang buas di zaman masa mudanya beliau kada wani mahantop bah dibisiki siden jauh sejarah kelak serigala anak mahantop kambing nang digaduh siden jadi bah barai orang tuh nah lawan Halimatus Sa'diyah anu Muhammad tuh didatangi serigala lah kasihnya datangi ke sana karena tinggal mayatnya aja lagi Halimatus Sa'diyah gugup juga karena bilanya mati anu Nabi Muhammad nih anu kayak apa pertanggungjawabannya lawan paman lawan mama lawan segala-galanya sekalinya santai ya sidin menggaduh kambing dibisiki sidinnya serigala tuh bacaannya tah ada nang mola serigala bejauh anu ujar sidin nah bacaannya nah bejauh nyawa itu ya nah pahaminya ini Sayyidul Khalqi yang ngomong karena ini pemimpin ketua nah bejauh hai kalau hendak ke kebun binatang coba aneh pendar tah jauh nyawa bagum rungkaunya nyawa nang berjauhnya Nabi Sulaiman paham bahasa samud kada mungkin Nabi kita kada paham bahasa binatang itu logika sudah berarti beliau bukan Sayyidul Anbiya wal Mursalin aja beliau Sayyidul Khalqi ajma'in samud Nabi Sulaiman itu kan bapender ya lah lah kasih masukan ayo yang tapi di luaran berkeliaran tuh tentara Sulaiman lawan Sulaimannya lewat nya ketahu kesah mana melihat lawan bubuhan kita kasih senyum Nabi Sulaiman karena sidin paham dan bersyukur kepada Allah bahasa samud paham ayo kan selihai-lihai guru kursus kada kawa mengkursuskan bahasa samud ayo kursus bahasa samud di mana ada di hadapan dosen mana nang kawan hebatnya samud setinggi apa aja tingkat anda kija gula langsungnya datangan WA nya tuh kuat benar Allah lah dari gampangan masing-masing ada kelebihan dan nah serigala nang dikiau oleh Nabi siapa abah Nabi Yusuf nih Nabi Ayub lah Nabi Yakub nah ya kah jujur kah kada bujur juga di kios sidin di sidang sidin seluruh serigala mereka berucap kami haram mengikut darah daging para nabi bepandir paham juga sidin non bahasa serigala di mana kursusnya ya nah, ini urusan Allah bahkan para wali itu kadang-kadang bisa model pengaduan nang kumbang datang kehilangan anak melapor lon wali ayo kada kegampangan jadi jisidin hadangi di sini cari di situ nah anaknya ada aja di situ makasih nya nah buliknya tapi kita la nafqahu kita bingung pendera apa sidinnya Syekh Abdul Qadir Jilani ya Allah gugur ular papandiran sidin lawan ular murid kan bukahan bertahan bujur juga ular jakanya duit nang gugur berabut ini ular gonol gugur ya jadi sampai ular tuh bucap hebat pian nih Syekh Abdul Qadir Jilani berapa tuan guru sudah ulun kajuti bukah bertahan ulun kajuti nih bukah bertahan pian nih santai dah jadi ular kenapa jadi pian kada takutan lon ulun jer sidin ikam nih anak ular anak karena segono-gono ular ya napa ya anak juga nah bapandir lon ular babila kursus bahasa ular Syekh Abdul Qadir Jilani kita kada tahu panglah kedusa ngalih nang diantara nang nyaman-nyaman aja tah Tuhan kadang-kadang modelnya membukakan hijab sedikit tah burung tiong lah kawa di pandire nah
tuh sikit tuh betajalli tuh sikit. Nah, orangnya kadada ya, orangnya kadada ya. Kasihan tukang minta-minta guru minta sumbangan nih. Assalamualaikum orangnya kadada bulek minta sumbangan karena tahu lagi dikira manusia namanya kayaknya tiong di atas. Nah iya tiong bisanya bapender ini tiong nang diberi Tuhan kelebihan anu inya nang terpaksa belajar bahasa manusia. Terpaksa kasihan belajar bahasa manusia tapi paham itu semua adalah kisah Allah yang kuasa. Kita kadang meragukan, yakin. Nah, fakullu syai'in arifun bihi. Sebenarnya tiap-tiap sesuatu itu kenal akan Allah Subhanahu wa ta'ala ala qadri tajallihi lahu. Cuma sekedar betampainya Tuhan lawan inya. Ya kah? Ada nang betampai sederhana pinando juga pinando. Ada yang betampai lebih bisa adat, bisa karomat, bisa mukjizat, itu masing-masing level tah nang Tuhan betampai tah. Wa in kana fil asya man la yuqaddirullaha haqqa qadrih. Sekalipun pada semua sesuatu itu memang ada seseorang yang tidak ditakdirkan Allah mampu mengenal Allah sekenal-kenalnya. Kenapa? Linaqsi ma'rifatihi. Karena inya kurang mengenal Allah wa qusuriha dan handap sedikit ma'rifatnya. La lintifai asliha, bukan kada kenal lalu, cuma sedikit kenal. Sedikit bahasa Banjarnya mungkin kayak ini nah, setiap kejadian pasti ada pelaku itu sebertaan kaidah si bungol si kafir si mukmin itu wa ba'da fi'lin fa'il. Cuma ada yang besar makrifatnya, ada yang bebayanya, ada yang kecil banar. Cuma yakin imbahnya sebuah kejadian pasti ada pelaku. Makrifat. Nah jadi mudah-mudahan kita nang apalagi umur sudah para anu mati nih, anu mudahannya ada waktu kayak itu nah nukar tasbih ya Allah Quran anu sholawat ya lah. Jadi almarhum guru itu alhamdulillah memberikan warisan yang terbaik buat hidup kita ya Allah. Pertama Quran tertulis di dalam kitab kullu kalamillah, kullu semua ayat-ayat atau firman Allah atau semua kitab yang diturunkan Allah itu isinya hanya satu, bahwa akhirat lebih bagus daripada dunia. Isinya kada keluar dari satu kata, satu nasihat, akhirat lebih bagus daripada dunia. Jadi orang yang membaca Quran itu seperti mengatakan akhirat lebih bagus dari dunia. Itu jadi isinya. Biar Jakarta tahu nang perincian arti itu. Wadduha apa artinya, walaili idza saja apa kada perlu tahu. Nang penting isinya Quran ini penasehat yang bicara. Isi nasihatnya akhirat lebih bagus dari dunia. Jelas lebih bagus daripada dunia. Nyata Di dunia sini papuyo becari dulu. Itu gen bepanas. Ya Allah munjun wayah-wayah loco juga. Mbah disisit jakapang papuyun nang tak angkat kutang. asam lawan sudah. Kutangnya bu umat. Sangkot kira iwak sudah menjuhut. Kada tahu nang kutang betulisan na pulang. Warisan nini datuk aja. Ayo di akhirat
Begeretek aja papuyo mencongol. Nah, di dunia sini disanga dulu, di sana ada bahasa sangaan. Di dunia sini bisa ketulangan, senyaman-nyaman papuyo dapatnya tulang berikit sebuting. Selamat tam sudah. Paksa mencari orang nang lahir burit bedahulu keluar. Paksa mencari adakah jar sini di kampung nang lahir sungsang. Nah, ada aja si anak tuh celup tangannya, minum langsung buka. Tulang ada wani mah hadapi nang orang burit bedahulu keluar nih. Ada wani. Inya itu saking dihargai Allah, inya keluar masih dalam menghormati hati yang berzikir, karena kekanak itu selalu mendengarkan zikirnya hati di dalam rahim ibunya. Nya bundur mintuna bagus beadab bulik bundur. Jadi dihargai Tuhan, celup tangan, bahkan kadang-kadang biar sambat ngarannya aja tulang buka. Ayo, jadi bagus saja lahir tuh burit bedahulu. Ya bidan dah, mbah melihat burit bedahulu cukup, tapi bakacut melihat asa kepala, batuh nang umanya. Sabar dia bidan, kada bapak ini kayak itu pengurang melahirkan sakit bulu unda nyojut jarnya nang melahirkan kada burit kada nang diano nyawa tejuhut bulu. Nah jadi pengurang betianan orang hendak melahirkan telah dikarik dulu jangan pinanang belumut kalau pina tejuhut bidan timbul aduh ya sabar ya bidan kayak itu pangurang melahirkan tahu ya udah mengarang melahirkan sakit ini masalahnya nih nah sabar rubut. Ya Allah ya Rahman. Iyalah Quran tak jadi bagus akhirat daripada dunia. Nah penasehat yang kedua siapa? Mati itu sama memadahkan kayak apa aja nyawa mencintai kenyamanan di sini pasti terpisah ujar mati. Nang memisah tuh unda kena mati. Jadi nyawa janang kancang hendak kada terpisah lawan kenyamanan dunia kada peduli lawan hati nyawa. Jadi nyawa tuh cinta bertepuk sebelah batis. Nyawa janang karas indah terpisah lawan kenyamanan dunia terpisah lawan nyawa. Jadi mun hendak nyawa mencintai dan arti cinta kada hendak terpisah labuhakan cinta ke akhirat pasti kada terpisah lawan kenyamanan. Nah jadi mati lawan Quran tuh menasehati, isi nasihatnya sama akhirat lebih bagus daripada dunia. Satu Abah guru mewariskan Al-Quran tah. Jadi setiap kali orang baca Quran ingat udah hendak nyaman akhirat, kada hendak nyaman dunia. Biar aja baca selambar, kedua lambar, ketiga lambar kan. Terserah aja, yang penting pemahamannya itu. Nang kedua salawat. Salawat tuh sekali baca menutupi seumur hidup dosa. Sekali jam baca, apalagi racap. Itu nang orang yang bahapal maca selawat bahapal tuh bang. Ya Rabbi salli ala Muhammad, makanannya sako karih nih baunya keciuman ini bahapal hati itu dapat kayak itu padilat. Ayo kada nang husyuk bujur toh, kada nang fokus bujur. Jadi diwarisakan sidin apa? Quran, salawat, tasbih. Nah, tasbih itu dipingkuti aja mintakan ampun. Ini tiga duduk lawan orang saleh teberubut dosa. Pokok kumpulan orang saleh tah tekerubut dosa. Membaca kitab kah, mutalaah kah, isukan tuh mutalaah lawan pengarang kitab nih. Tuntung mutalaah teh teberubut dosa. Kedua minum kopi nang sadang panasnya tah itu hatan bekukus panas itu jar minum selama masih rasa kopi itu di tenggorokan terasa, selama itu malaikat mintakan ampun.
lawan tasbih. Nabi nang ngomong. Jadi tasbih itu ikuti ya, biar kada sing sembayangan. Loco ngarannya. Apalagi sudah warisan nang dijulung sidin lawan kita. Nah, ya. Ini tadi kembali kepada Sayyidul Anbiya wal Mursalin lawan Sayyidul Khalqi ajma'in. Sebertaan itu punya pengetahuan, punya perasaan. Cangkirnya tahu. Kita benar ya kada paham lawan diri cangkir. Mereka sepertinya punya kehidupan. Oh, pohon aja bergerak, batu bisa menerima, awan aja noma iringi lawan Rasulullah. Ayo, angin aja tunduk lawan Nabi Sulaiman. Kada kegampangan. Jin kada danang waninya lawan Nabi Sulaiman. Karena sidin bisi utas Nabi Sulaiman. Cuma di mana kandak kau ini kada tahu. Jaka ada larang benar tuh sok. Nah, jadi kededa halangan. Jadi tinggal mbah baca Quran, baca salawat, tasbih di tangan, baca apa. Tinggal sebutingnya mudah ada waktu. Artinya Allah ini sudah nyata, nah jelas benar kisahnya nyata, ceritanya nyata. Apa tugas? Memuji lagi, puji. Sanjung, kagumi, itu aja lagi. Ya kan? Itu aja lagi. Pemantangan sebuting. Apabila terlanggar pemantang, tertutup kayaknya segala-galanya. Apa? Jangan ketujuh membuka aib orang. Bahkan orang-orang saleh bila membuka aib wirid di Jakarta kota baca. Apa? Radio jadi hang. Sinyal hilang. Nah, jadi kedusah menggaduhi dan merendahkan aib makhluk. Terus kayak pacarannya, ya alhamdulillah sudah, kitalah yang punya aib, kita yang punya kesalahan, lalu memintakan ampun kepada Allah. Itu jamalakan berharap hati ini lalu bersih. Puji aja terus Tuhan, puji aja. Musim panas puji Tuhan, musim dingin puji Tuhan, musim wadam artinya panas kada, hujan kada, wadam ngelak. Puji juga Allah Ta'ala. Bingung bubuhan ahli cuaca aja harusnya musim panas, musim hujan. Aturannya musim hujan, musim panas. Ya bingung. Jangan bingung, Tuhan Maha Kuasa. Habis saya. Aturan musim bertanam tergeser, dapatnya perubahan keadaan. Aturannya bertanam sudah aja bulan ini, tapi hari panas terus. Karena ada hujan-hujannya, nah kena ada hujan terus. Nah, kada kau bertanam lalu aja. Jadi gerunum aja. Nah, orang nang panggerunuman ini, orang nang tadinding. Itu aja, mudahan kita jangan penggerunuman, jangan, santai aja lah. Apalagi barak mati ini sudah. Orang penggerunuman itu orang meranyau itu berarti garing. Nah, garing itu tak bagus sedikit kata-kata. Meranyau itu kerasukan nih nangalih banget pada garing kerasukan. Nah, panas pula. Nah, hujan pula. Nah, asap pula. Nah. Jadi jeneng kawan kedosa beranai aja. Nyaman nyawa. Orang ini menyuruh belajar mengerti. Ada tutuinya juga. Ujur jua panglah Tuhannya sambatnya apalagi ini. Tuhan jadi mamainya apalagi ini aja. Padahal orang ini bagus saja, sudah belajar mengerti, pasti ada hikmatnya. Nyaman nyawa. Undan ini namanya andang, nyawa memandang. Seandainya nyawa jadi undak, apa juga? Bermamai pulang.
Ya Allah, jaka kadingat mati tuh. Ya Allah, talawan nilon bubuhan dengan ini. Tapi sabar, burut dada. Ya nang susu berot sebelah tuh. Kalau cakat mau urut dada. Kan lima apa lagi? Masya Allah, Tuhan tuh sebenarnya minta dimengerti. Karena Tuhan telah menjadikan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa ayliya'rifun. Aku jadikan jin dan segala apapun kejadian yang berhubungan dengannya, aku jadikan manusia dan apapun yang berhubungan, mau benda mau apa pokoknya bertahan deh liya'budun. Ujar Tuhan, unda menyuruh lawan bubuhan nyawa mengerti lawan unda. Sampai Tuhan mengkat la yus'alu amma yaf'alu. Nyawa kada perlu tahu alasan kenapa unda kayak ini, kada perlu nyawa tahu, cukup dengan mengerti. Artinya mengerti berpikiran positif. Itu aja Tuhan. Ini pasti Tuhan punya alasan. Alasan Tuhan ini pasti baik, walaupun dak tahu apa alasannya pasti baik. Nah ya Tuhan, tuh nang dak ketujuh lawan nyawa juga nang tenang ya Tuhan, ini kada. Kenapa yuk Tuhan kayak ini yuk? Bingung dan aja. Nang bingung siapa? Nyawa kelak. Nah, maka bila bingongan gin bingung. Orang bingung tuh kurang lebih besepupu sekali lawan bungol. Bingung lawan bungol tuh bilang mimiripan aja. Jadi jangan bungol, jangan bingung, pasti ada baiknya, pasti ada hikmatnya. La yus'alu amma yaf'alu. Jangan ditanya alasannya, jangan. Barang siapa berpikiran selalu ini pasti Tuhan punya alasan. Alasannya pasti bagus. Pasti Tuhan punya alasan, alasannya pasti bagus. Diamalkannya itu setiap kali menghadapi kejadian akan dibukakan hatinya sirrul qadar, rahasia takdir. Dan ini itu seperti sudah memahami rahasia takdir. Kenapa? Mengerti. Nang kaya pinandu, nang kaya paham lawan gawian Tuhan ini rahasianya ini nang kaya. Oleh karena itu husnudzan itu mempercepat jalan pintas sampai dan mengerti kepada Allah. Paling cepat jalan, paling ringkas jalan husnudzan. Nang kaya tahu sirrul qadar, rahasia takdir tuh nang kaya dapatnya. Kenapa? Ujarinya pasti ada alasan. Nang sugih lahir kada operasi, tukang beca melahirkan bininya operasi. Kenapa aja Tuhan tuh kayak itu aja? Aturannya tak paling mun unda jadi Tuhannya han. Yalah, nang sugih nih nang operasi, nang miskin nih normal biasa. Yalah, Tuhan punya alasan ada tuh. Siapa tahu nih tabusan anaknya jadi wali, tahu kita. Inya diangkat jadi wali, tebusannya harus berkorban duit. Karena tahu kita. Pokoknya ada tuh rahasianya. Mintu aja tuh. Jadi jenang kawan kudu saya bingung. Udah aja bingung juga jenang kawan. Nyawa bingung pulang 2 kali bingung ya bebungulan kita berdua nih. Kalau udah santai aja. Apalagi kena hidup di akhir zaman banyak sesuatu nang sampai orang paling pintar pun kada kau menemukan jawaban. Ayo hayran, mereka bingung, mereka kada kau menemukan jawaban. Jadi mudah-mudahan belatih aja belatih. Dah nenang hadir nih ya kalau kita mudahan jadi puji Allah Ta'ala tuh kada tersalah bang sidin itu sudah bertampain apalagi